Паян пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун. Ӑна пуҫласа 68 ҫул каялла паллӑ тума тытӑннӑ. Ӑмӑр ҫанталӑка пӑхмасӑр республикӑн кашни хулипе ялӗнче ачалӑх юрри-ҫемми янӑрарӗ, хаваслӑ йӑл-кулӑ ҫиҫрӗ. Чӑваш Енри налук инспекцийӗнче тӑрӑшакансем те пӗчӗккисене уяв ячӗпе саламларӗҫ. Ачалӑх иккӗ килмест. Ҫавӑнпа та чи илемлӗ те таса тапхӑра асамлӑ самантсемпе пуянлатасси аслисен тивӗҫӗ шутланать. Ҫакна Чӑваш Енри налук инспекцийӗн ӗҫченӗсем аван ӑнланаҫҫӗ. Кашни ача хӑйне юратнине туйтӑр тесе вӗсем ҫулсерен ачасене халалланӑ уяв ирттереҫҫӗ. Ҫак уява ачасем кӑна мар, аслисем те юратаҫҫӗ. Вӗсен хӑй вӑхӑтӗнче пурте ачасем. Ку уява ирттерме пирӗн республикӑри ӗҫлекен сотрудниксен ачисем тӑватӑ ҫултан пуҫласа 11 ҫулччен икҫӗр ытла яхӑн хутшӑнаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакан ачасене, ашшӗ-амӑшӗсене ҫак уяв ячӗпе саламласшӑн. Пӗчӗккисене вара телейлӗ пулма чӑн малтанах хаваслӑ вӑйӑ, пылак ҫимӗҫ, илӗртӳллӗ теттесем кирлӗ. Чи хакли вара, паллах, аслисен тимлӗхӗ. Ахальтен мар Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин нумай пулмасть ачасен вунҫуллӑхне ирттересси пирки ятарлӑ хушу ҫирӗплетрӗ. Ку ачасен прависене хӳтӗлемеллине тепӗр хут асӑрхаттарать, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пӗчӗккисен пурнӑҫне телейлӗ тума хистет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Шоклева, Олег Якимов.